Supaya kan tasimpang di YouTube dang. Oke, saudara-saudara di jauh mulia, oh, torang ada di sini. Resep apa ini? Ayam rica-rica, eh? Bukan ayam saus. Bukan, eh? Ayam rica-rica, eh? Beda lagi kalau ayam bumbu Bali, eh? Iya. Tu hari kita ada hadir di Biru, ada makang di sabuanya orang Maluang. Iyo. Kong ada makang ketupatnya orang Islam yang ja biking tinggal oma itu. Oma itu pe nama Oma Blandina. Bukan, bukan. Blandin, bukan, bukan. Daling Sembuah. Oh iya, Maluang, Maluang. Maluang dia. Daling Sembuah itu Maluang. Ada Islam di Maluang dang. Oh. Ada Kristen. Tinggal dia yang ja babeking, no? Bukan dia, dia Blandina. Nggak ada Kristen, Pak, kalau Maluang. Oh. Iya, Islam, Al-Quran semua. Ono di itu yang mo likos kopi sehari. Ada? Ada, Oma? Ada, ya? Di atas, jangan di kaki. Iya, tinggi. Kamari, kau. Selesai? Ke sini atau ke muka? Iyo. Sini. Udah satu loyang. Apa hai nge? Oh, bagitu, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa bapak mau badingin dulu? Bapak Ibu pelayat duka yang kami hormati, istimewa keluarga yang dikasihi oleh Tuhan. Pada kesempatan Yang kami hormati Ketua PKK Kampung Wenaning bersama dengan anggota. Yang kami hormati pengurus LPM Kampung Wenaning bersama dengan anggota. Yang kami hormati Bapak Ibu tokoh agama, tokoh masyarakat, orang-orang tua yang lanjut usia, yang berkenan hadir. Enggak. Coba iris. Video ini bukan foto, video. Supaya nanti bawa ini di YouTube. Oh, so nda ja ukur, eh, langsung. Ini kan nda iris satu ini. Besar begini, besar. Oh, besar sekali. Ini juga, Pak. Besar. Mar tu angus, mar tu angus ini orang ja cari. Iya, enak. Cuma kan yang mungkin musti angus samua, eh. Padahal yang orang cari ini. Iya, yang baangus. Aneh, kang. Kalau begini orang ompong mah. Orang ompong lagi ini, orang ompong ini, orang ompong. Iya, eh. Batal? Sambil bafoto, sambil barasa. Iya, iya, iya. Bairis langsung. Iya, iya. Bairis. Oke, oke, mantap. Iris sendiri langsung, kong foto langsung. Dikubur situ?